Also keng Vetternwirtschaft. Et kann net sinn, dat wann een an enger Partei ass oder Leit kennt, datt een anescht behandelt gëtt wéi d'Gesetzer et virschreiwen an anescht behandelt gëtt wéi déi aner Leit et virschreiwen. An dat ass dee Facteur vu politescher Hygiène, hunn ech dat genannt, dee mir wëllen an deem do Punkt duerchsetzen. An dofir si mer och hannendrun. Et ass emol net der Meenung, datt mer elo speziell d'Madame Dieschbourg viséieren oder speziell déi Gréng, well si et sinn. Et ass eng Fro vun der politescher Kultur hei am Land. Dofir muss ech och soen, datt déi Leit, déi soen, nee, dat wär nëmmen eng Affär Gaardenhaus, et geet net ëm d'Gaardenhaischen per se, et geet drëm, wéi eng politesch Kultur, wéi eng Deontologie hu mir hei am Land. Wann ech scho bei der Fro vun der Deontologie sinn, wann Der kuckt, wéi eng Question parlementaire d'ADR stellt, mir hunn och eng gestallt un den, un de Premierminister, un déi ganz Regierung iwwert d'Deontologie vun der Regierung, well do si Problemer. Et si Problemer, wou am Ausland d'Ministere scho laang hätte misse goen. Wann d'Madame Cahn zum Beispill Reklamm fir e Schonggeschäft mécht an an Däitschland si Ministere gaange ginn, fir vill manner wéi dat do. Mir hätte gär och um Niveau vun der Regierung eng Deontologie. Mir mussen eis d'Fro stellen, ob den Deontologiekodex vun der Regierung net soll vum Parlament kontrolléiert ginn, well et ass eis Aufgab, d'Regierung ze kontrolléieren.